Pini nanglitum aphan labangso video along nangkethanji labangke kosonsi Ayushman card ka-apply nangji ma lapen koloso adim si apply nangji ma lapen kopipi a-document si nangji ma labangso aphuthak si neli nanglitum aphan labangso a-video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen labangso Ayushman card semardet pen kopi a-benefit si longji ma lapen ko-ansi nanglitum kelongji ma labangso aphuthak sitame nanglitum labangso video along thek pon long ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame nanglitum jongsi labangso YouTube channel nang ta subscribe-krelang pulote nanglitum subscribe iknon. Mo aphi sitame neli ajat ason le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum a-mobile along an nanglitum theklongji aphan mate birta kelong daprangji aphan. Tangte pathek pen labangso Ayushman card aphuthak le non lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Aphrangsi chethan pon lonang, labangso card jongsi semar te kopi ale si longji ma pu labangso aphuthak le chethan pon lonang. Ale abang lasonlo, nanglitum labangso card, Ayushman card jongsi semar ikdetlo pulote nanglitum labangso card government ahin pen 5 lakhs an nanglitum aphan benefit nangpi ponpo mate labangso card arlo abang 5 lakhs atangka abang do ikpo. Lapen labangso atangka ka-use longji labangke lasonlo. Jongsi thedung thedung akeso lapen bill jongsi 2 lakhs ba 3 lakhs an plenglo pulote labangso card pi iklo pulote alanglitum tangka abang ho labangso card along pensi than pon ikpo. Lapen nanglitum abang an tangka abang dam o-elo mate pi nangnelo. Jo lasonlo labangso card ale abangke. Lapen labangso card jongsi semarlo te kopipi a-document si kenangji ma labangso aphuthak le non chethan pon thu lonang. Labangso card kasemarji aphan documents kenangji labangke nanglitum ration card nang ikpo lapen Aadhaar card do ikvek nangpo. Ration card pen Aadhaar card dolo pulote nanglitum labangso card labangke nanglitum semar ik longpo lapen nanglitum sitame labangso ale abangke long ikpo. Lalo. Lapen ration card along bang ko-ansi amen kedo ma alanglitum an labangso card abangke semar thai longpo. Lapen kadokave ta la ration card along amen kedo an atum sitame labangso card abangke long ikpo lapen 5 lakhs, 5 lakhs atangka labangso card along benefit do ikpo. Lasonlo. Lapen chethan pon thu lonang labangso a-card konatsi kasemar dam nangji ma pulo tangte labangso a-card kasemar dam nangji labangke nanglitum jongsi, nanglitum area jongsi government hospital do pulote government hospital along humri dam iknon, nanglitum hadak akejoi pen mate sikangsi pipepin pen alanglitum nanglitum aphan nangselam pi ikpo mate nangsemar pi ikpo labangso card. Lapen nanglitum kachepon nangji labangke documents labangke Aadhaar card pen ration card abang nanglitum pon ikvek nangpo. Lapen Aadhaar card along kelink a-mobile number jongsi do thai pulo tangte alanglitum hem isi pen inut le semar dam ikchot ta chok. Jongsi ave pulote komat abangphu mate abangpi si Aadhaar card along kelink a-mobile number kave ma alanglitum abang dam ik nangvekpo. Athema alanglitum hala a-number jongsi ave pulote alanglitum aphan photo pen sitame scanning po mate photo sitame capture ikpo. Dalo pulote labangso card abangke semar ik longpo. Lapen aphrang aphrang kedamtang labangke lasonlo, mobile emena a-mobile pen sitame semar pon ikme lapen CSC center mate common service center along dam pen sitame labangso card abangke semar dam ikme. Sitame non abangke lahai government ahin pen lahai facility abang pipedetsi non abangke government hospital along tin si labangso a-card abangke pi ik thailo. La government hospital alongsi dam pen semar dam ikvek nangpo labangso a-card labangke. Lasonlo. Lasi CSC center along ta semar abangke semar ikme sitame alanglitum labangso a-card kelongji labangke thang ale avedetpo mate labangso a-card labangke verify fetik abangke labangso ale abangke long ik-edetpo. Lasi labangso a-card jongsi nanglitum apply ik-etlo mate Ayushman a-card jongsi apply ik-etlo pulote nanglitum a-number along sitame registration number nangklang ikpo lapen laso registration a-number pen nanglitum status tame lang ikme jong nanglitum labangso ka-apply labangke accept-etlo ma mate reject ma labangso aphuthak ta nanglitum lang pon ikme. Lapen labangso card sitame nanglitum mena sitame download ikme. Lapen download ikdet pen nanglitum hospital along dam iknon. Ba hadak nanglitum a-card sitame computer akula along dam pen hala PVC a-card ba nanglitum semar ikdet ta chok lapen hospital along damlo labangso card nang verify pi iktha pulote alanglitum nang verify pi ikpo. Lapen halabangso verify ahut abangke nanglitum 50 kalite 30 sitame nanglitum anam abangke pi ik nangpo, jo lalo. Lasi nanglitum labangso video kelang pen sitame eson sonni alam abang nanglitum chinipo pusi ning thepon iklo lapen video ta langmesen pulote nanglitum labangso video ko-an ma share un share iknon lapen nanglitum jongsi Ayushman card anta semar ik-e lang pulote prapjin pen government hospital along dam pen nanglitum birta endam iknon lapen alanglitum nangsemar pi ikpo mate nang-apply pi ikpo labangso a-card labang ke. Lalo lapen documents ma nanglitum tingne pin pen ration card pen Aadhaar card abang chepon ikvek nangpo. Lapen kasemar longji labang ke ration card do atum si semar longchot dei lapen ration card along ko-an ma amen kedo alanglitum an abang ke labangso a-card labang ke semar dun ik longpo lapen ali sitame longdun ikpo. La-anchotlo. Lasi penap puthot mate kaprek a-video along chetong thunang lapen nanglitum labangso video ke-share abang nanglitum tingne pin pen share ik nangpo lapen labangso YouTube channel ta nanglitum subscribe ik-e lang pulote prapjin pen subscribe pon iknon. Tangte dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your